Bomet, kinyon kepangan, kichewastaen tabutiet. Amat koleo chito ne kakekonin cho, ikonon ko chekuk. Anan ne kipchee tugukyok, anan nee? Tugukwok komi nekonin o. Okot mbareng'wong yon opchee, ko kakonin no non otupche. Anan bo kaa. Alen bo kaa, bo bamong'o. Ak iyu. Ongepchei tuguk kokerkeit. Akot no kimoe kolaba kole kepchechin kora chechik. Ndap ngot kochesan kora amanai kole kikese kimuti chepyosa nebo lagok mut ak kelei kachobok. Ak kelei otesta. Iko nini? Ak kepchechi kora mbarenywan ako haki yao. Koime biik ne ak kolenchech osisinkei, osisinkei kitu gani? Mosisinikei akosani kwanet kokosa teket. Anan kole nee biikab koroni? Anan baka atururu tuguchu kobwa yu? Omoche kobwa? Basi beche kwanet. Kokale akaname mi tabot korotwechu mi koroba ne tai kole nebo. Ami mi nebo oeng, ami ne tai. Ko yon okose koet bolet ko kaleni tokonu tuguchukan. Asip asomchini aleni nokonu ba. Kailany. Mokostoi ole. Anan mangne barak yo. Nebo korole kotochesan aitu yon nguni. Aini karaitu. Kunuet ne karanam ichunte, ani buch ang'usu korobwon ak chito. Omara tindoune kunuet sinyokochilin en ng'weny. Iyete amune chekuk ne? Tugukab Kenya kobo Kenya, mami serikalit nelenchinech le kakekonok kwa hivyo oboisien, lolyochi chon kora chekuk. Ongepchei tugukab Kenya kokerkeit, ngokasenan kwanana, iya mama ng'echerok. Ko nan bichu nateb kune kole astepen sang. Ko ale kotochesan astepen anyone yon omi. Anoku kor. Lanakta ana ono. Yo ketukwon aitu koryo. Ile amache fitina. Amache kechokune ak kerib haki nebo wananchi chebo Kenya. Ako namwa kounon ko kerkei wananchi cheng'eten Kiriba bokomanda olimbo Limet. Kerkei raia kong'eten Kosubek akoi olimbo Mandera. Kila mtu apate haki yake. Kerkei akot Masaek, abunu nguni ikere Masaek tabushek chetindoi. Menye Masaek korik chekwong'ichin nguruban nguni kerchon. Chekakisieb ak ne, ak ng'atatek. Akwek bororietab Kalenjin kora, omi bananda nesire, koikoi Kosobek, o koikoi Limet. Ngot komi chito netauteni, imwon karon alany simu ndegeit. Amutin akoi Limek, iker, itot tugul. Ak iker ele menye Limek, iker ele menye Kosobek, iker ele kimenye. Sinai ile inyeken neibetot.